Acha, tini yo nang YBA team rao hing khe tre tre joto nangkhruhmo bai no tini yo bike mai ha. Hing khe bo sihkhau no le taoh wo mai di mai yagphi ha? Sihkhau le sbo khau ha, bo bo chung silai ya khou. Are phi pho no bike le chung mai ha. Miya prai phuaing ni 7:30 rao nai chung chini Khupor 24 channel bagra rao no ri hing ye YouTube wo chung sa ha. Samo dei no tini ni tei pho time le nai ya, jepho 10ta rao nai asuh khe uchih ha chung khupor maiphi ha. Aro wo ni keha 24 Khupor ni subscriber, bung khupor khe sa khe 24 ni je bagra chung no sasa ha. Sasa pai khe ro chini Chakma takhu rao, main khe brang chung no aro sasa ha. Khe bo nangkhruhmo baoh ye, chung YBA rao no nangkhruhmo baoh ye, ro Chakma takhu rao no bo chung khakchang ou, even khakchang ou, Kanchanpur PS ni je prosason tongnai, je chini mmung le mai ya, chini ata klainai SPU, bung pho no khub brouh kaham, bung phai ye jokhon khupor maimo loge loge yo, ro spot wo phai ye bung ruh tong pho bo bike no. Khe khe chung no khupor ri khe chung pho, bo chini joto Anando Bazar ni YBA rao, akhe jang chini Sonapur ni YBA advisor pho no tong ou, ro phaikhlai no chung, taoh wo khe prosason no bono bike no yaphaih ri ha, akhe chung joto saohthaihmo bai, abo bini je mobile pho mainai hing asa khe yo chung saohthaih ye tong khou mobile mainaima bo panda wo. Sihkhau no le mai yag naima bo ye bsa jora wo, nang le saohthaihmo rao le tong tong. Abo bo ye chung sihkhau no mainaima bo ye chung 80% saohthaih nai. Himba mainai pho no akhe no asa khe ou. Karon jehetu bike mai ha chung tma tma processing tong, ain ni tma lama tong, police prosason ni nangkhruhmo lai no chung abo sihkhau no pho mainaima saohthaih nai. Acha, ang phaiyong nini mungsa poila wo sakhnari ga di. Purnojoy Chakma. Nini khe? Dosrat. Nini para khe? Baganpara. Nini le? Gorchandra Para. O, Dosda ni bsing yo ne? Acha, tini yo, miya wo chini channel ni dei yo chung keha post keha je bike kma mi hing ye. Hing khe tini yo 24 hour khe ya khu je chung news khemo. Abo ni bsing yo nang phuaing yo chung no call khe sa ha, bo jama bike nuh yag tongmi hing no. Hing khe poila wo le bekhe si tha mi, bo bike ro ma hing nai khau ye hing ye nung le. Khau ye ro bera tei mi bekhe si tha mi. Poila khe bo chung blung tang phai tong mi, abo se nuh tha mi. 8ta somoi yo, aro se phai bo, uchih horo nuh ou, horo khe bo brouh phai ya, laso ya tha. Tre aidro khe bo brouh mane phai ya, mphu ye call khe nai mi na chini dual no. Nung ni je nouh de, na, khupa mai de. Kobor ya, chung khe blung himpai tong mi, blung wo thanng tong mi. Abo se nuh tha mi ro tong bike bera thingmo abo. Acha, abo ong khe nung khe nini pal no sa ha, nini pal khe video nuh ye, chung no call khe. Hing khe tre keha kau, boro je nang phai ye nuhphai ha, nang khe ni baoh no tini yo joto silai ha, uchih maiphi ha, bagra souhphai ya kho phai tong ou. Hing khe YBA rao pho no pa, tre tre pho no brouh bangma phaipai ye, pa ni nangkhruhmo bai no tini mailai ha. Hing khe bo ni bsing yo bo para sa taoh ha sakhnari ga di, mtui bo para. Mai yagmo zaga khe. Gorchandra Para, bo para ni khe mung khe bo Gorchandra Para hing ou. Mane bo Dosda ni under de klái. Dosda ni. Dosda ni mjang side de klái bo. Uttor side. Uttor side. Acha, hing khe nang miya wo nuhmo le bsa tai no nuh bo bike? 8ta wo. Phuaing ni. Hing khe nang chung no call khe ye sa ha. Tei yo khe. Bo bike le akhe akhe no tong ou, abo dong ha, abo de dong ha. Khe nini mmung khe? Purnojoy Chakma. Hing khe nini khe ang phai ou? Dosrat. Dosrat ma? Reang. Reang. Khe, phuaing che nuhmo ne na? Hing khe, taoh khe, taoh wo le, ro souhphaimo le, brekhe bike no brekhe ma kaham khe de nuhphai na hamya khe de nuhphai? Je tingmo akhe no tong ou bike le. Acha, bike bagra pho bo uklau souhphai. Nung de ong kha mo bike bagra? Bo de? Bike bagra khe bo. Bo de bike nai gare, bono. YBA team rao phai souhphai nai di. Chabi le kroi. Ekhe no tong yo. Boro call khe nai khe jang call khe miss ka. Bo khe nang bung le si si ya, abo kma mi kma mi. Keha suh khaoh nai de tong, kma de tong khe abo khe chini subscriber. Hing khe bung no sa hing ha, keha suh ni bike kma rao de si hing khe jang khe miya wo video chini khroh naimo nuh mi hing khe jang bai sa ha, cross de tong, abo cross tong mi ya video samli koi. Abo no tui ye tong ou hing sa khe, chung no phoi ha nang no hoih ha hing khe confirm bo no. Bike le bera toi mi sei. Khongnai ha le kroi ro le. Iya, tani je tum. বাইকের কাগজ আছে নি এমনি? কে জিরা চাবল ভাই, চাবি ভাই। বাড়িতে আছে। Iya. O, bo brang direct line pho se khe ha he. O, direct line khe ha ne? Direct line khe ha, abo ye chabi mai se brang. আমি কাঞ্চনপুর SDPO রে জানাইছিলাম। এরপরে OC সাহেবরে জানাইছি, আর এখানে SI রে জানাইছি। জানাইছি আমরা। O, tei kha bagra si to na khe. Bagra, bagra de. Asa, asa, off, off, off khe ga asa ta khe taoh le. Asa, taoh le le ni. Hing ata jang sanai ga di. Nini bike mai ha taoh le, bekhe ma tong phi ha la taoh le. Khakchang ye no ma tong ha, aini bike maimo khe chini YBA Anando Bazar region chini ong ye chini akhe reporter rao. Nung bo khakchangmo kau ma sa, ma khe Boron bo se bai mani le ang mai mon bai ya. Abo brang se main ska, bo brang khe noi je sa hing nai khe. Bo sa hing nai ro para ni nong ha. Boron bai pho khakchangmo kau ma sa phi ou. Brang no pho bodi khe nai hing samai ya, arpho brang sa hing ye ri phi mon bai brang no pho khakchangmo mai ya phai phi ou. Acha, ang phai nini mung sa? Ai mung khe Daniel Reang. Mobile rao le taoh pho? Mobile rao le mai ya kho. Ma pho khe bo bike rao mo. Mamai mobile. Jokhon ni ong ha, arpho bo bike tuinai brouh no pho si ya kho, bai ye mobile rao le mai ya kho. Bike maha le mai ha. Bike maha le mai ja ha. Asa khe ou, sikhong no pho no tei phri phri mai yag nai. Bo Chakma para bsing yo le abo uansa khe no chuh se tong ou. Jang khe Chakma le ya. Daniel Reang, বাবার নাম বাড়ি? তোমার বাইকের নাম্বারটা কত? 8798. TR0? TR02 8798. আচ্ছা। TR02 N। আচ্ছা। এ। আচ্ছা। ঠিক আছে, তুমি বাইকটা পাইছো। এখন তুমি বাইকটা তোমার নিজের হাতে লইয়া যাইবায়। সবাই সহযোগিতাতে পাইছো। এতটুকুই। আমরাও খবর পাইয়া আইছি। অওয়ানোর পরে আমরাও যেমনি প্রথম আমরাও আইছি, আইয়া দেখছি বাইকটা এখানে ফেলাই না। এখন তুমি তোমার বাইক লইয়া যাইবায়। বাস এতটুকুই। আমরা আর কিছু কওয়ার নাই তোমার কাছে। ঠিক আছে।